Il vivait en dehors des chemins forestiers. Ce n'était nullement un arbre de métier. Il n'avait jamais vu l'ombre d'un bûcheron, ce grand chêne fier sur son tronc. Il eût connu des jours filés d'or et de soie, sans ses proches voisins les pires gens, qu'ils soient des roseaux mal pensants, pas même des bambous, s'amusant à le mettre à bout. Du matin jusqu'au soir, ces petits rejetons, tout juste canne à pêche, à peine mirliton, lui tournant tout autour, chantait in extenso l'histoire du chêne et du roseau. Et bien qu'il fût en bois, les chênes ses courants, la fable ne le laissait pas indifférent. Il advint que lassé d'être en buto l'Asie, il se résolut à l'exil. À grand-peine il sortit ses grands pieds de son trou et partit sans se retourner ni peu ni prou. Mais moi qui l'ai connu, je sais bien qu'il souffrit de quitter l'ingrate patrie. À l'orée des forêts, le chêne ténébreux a lié connaissance avec deux amoureux. Grand chêne, laisse-nous sur toi graver nos noms. Le grand chêne n'a pas dit non. Quand ils eurent épuisé leur grand sac de baisers, quand de temps s'embrasser leurs becs furent usés, ils ouïrent alors, en retenant les pleurs, le chêne contant ses malheurs. Grand chêne, viens chez nous, tu trouveras la paix. Nos roseaux savent vivre et nos toquins tout paix. Tu feras dans nos murs un aimable séjour, arrosé 4 fois par jour. Cela dit, tous les trois se mirent en chemin, chaque amoureux tenant une racine en main. Comme il semblait content, comme il semblait heureux, le chêne entre ses amoureux. Au pied de leur chaumière, ils le firent planter. Ce fut alors qu'il commença à le déchanter, car en fait d'arrosage, il n'eut rien que la pluie, des chiens devant la patte sur lui. On a pris tous ses glands pour nourrir les cochons. Avec sa belle écorce, on a fait des bouchons. Chaque fois qu'un arrêt de mort était rendu, c'est lui qui héritait du pendu. Puis ces mauvaises gens, vandales accomplis, le coupèrent en 4 et s'en firent un lit. Et l'horrible mégère, ayant des tas d'amants, il vieillit prématurément. Un triste jour enfin, ce couple sans aveu le passa par la hache et le mit dans le feu. Comme du bois de caisse, amère destinée, il périt dans la cheminée. Le curé de chez nous, petit saint besogneux, doute que sa fumée s'élève jusqu'à Dieu. Qu'est-ce qu'il en sait le bougre, et qui donc lui a dit qu'il n'y a pas de chêne en paradis, qu'il n'y a pas de chêne en paradis. J'aime bien celle-là.